Täna räägime Leisi keskkooli toreringist. Kes nad on, millega nad tegelevad ja kus nad tegelikult pesitsevad? Kõigile neile küsimustele leiame vastuse selle loo lõpuks. Olen Sandra Rõhulaid ja toon teieni loo Leisi torekatest. Sel õppeaastal on ametlikke tore liikmeid meie koolis 16. Torega seotuid on aga rohkem, kuid nemad pole kas liikmeks saanud või koolitust lõpul läbinud. Samuti on paljud torekad ka meie kooli juba lõpetanud. Tore tegemistest on aga alati oodatud osavõtma ja kaasa lööma. Tead on, et Leisi torekad on leida 1-2 korda kuus ruumist 307. Viimasel kuul ka tihedamini, sest käib pilgas kaarditegu. Lähme piilume veidi. Laienduskoolituse toimuvad üle nädala esmaspäevati. Hetkel on koolitumas 5. klassi õpilast, kellele pakuvad tuge juba liikmestaatust omavad torekad. See aasta algas Leisi toreringile suurejooneliselt. Tuli korraldada 20. ühingu sünnipäev. See pakkus väljakutseid oli meeldejääv ning eelkõige oli seda tore. Koolis näeb meie noori vahetundid ajal väiksematele mänge läbi viimas või kogumas raha koolilaatadelt heategevuseks. Samuti on neid ka nähtud koolirahu lepingule allkirju korjamas. Kutsume siia kaks torekat, Jane ja Eva. Tere Jane ja tere Eva! Tere! Mul on siin väike valik pilte teie tegemistest. Palun rääkige nendest meie vaatajatele lähemalt. Selle pildiga on selline asi, et meile jõudis torevant meie kooli. Ja nüüd talle tehti ka spetsiaalselt väga varmas pesa ja nüüd ta meil on väga hästi. Kui tihti torevanti koolis nema saab? Igal võimalusel, kui on vaheaegadele meni vahetund, kus me saame mängida, siis torevant on võtikest meile ja lõpustab lapsi. Siin on meie torevantid märgatud tuleva kompassil, kus siis tore käis esindamas ennast. Kuidas teil üks? Hästi. Siin me osalesime laada, täpselt joululaada, ja kogutud raha me annetasime MTÜ Saaremaale mikrofoni turvakodule. Ja käisime veel nende juures ka ja andsime ära valmist üle ja mängisime natuke kassidega. Kas see on väga nõrgud? Jah. Siin meil on tõsile tõen. Me katsetasime teha tore värvi ise pilte. Aga... Siin on nõrgud, et me teeme. See on koolivikke, mille siis Leisi korraldas ja tore viis läbi mänge. Siin mänge on ninsad. Mingi eest on olevind. Siin me tegime väikestele lastele lihtsalt mängida tunni. Ja siin me mängime praegu tekimängu. Ja see oleks väga hästi peale. Kuna nii seda võib tähele peal? See on meie hooja lõpetamine. Ja ma suhendan, et meile pain kaukis, kui teisem võiks olnud. Kas olid ka maitsvad? Olid. Siin on tõsine töö enne konverentsi. Ma ütlesime siis erinevates keltes tereisi. Lisaks teeme kooki. Tänan teid kommentaaridest. Leisi looned on alati osa võtnud suvekoolist liiga konverentsidest. Alati on püüdnud osa võtta ka ühing üleskutsetest. Selle aasta värvi ise piltidega juhtus aga üks väga naljakas lugu. Sellest räägime lähemalt Eva. Ja siis proovisime koos gruppiga teha nüüd toredid värvise pilte. Pilti me kahjuks ei saanud, kuid tuli palju lustakeid väikesed pildikes meile endale ja meie gruppi nimi, korvides lapsi, vaad ja üks ühkid on õppuvad siis. Tore kui ei ole. Loodan, et nüüd saite endast toredatest Leisi torekatest rohkem teada. Tänan, et saate!